Аҟәа иалсны ицо аӡиас маҷ Ӡиаԥшь изнагон имаҷымкәа агәамсам. Уи иахҟьаны мызқәак раԥхьа арыцқьарақәа рылагахьан. Аӡиас маҷ аӡыршьҭраҿы ҭыԥ-ҭыԥла агәамсам ахьҭачуаз азы ақәа леицыԥхьаӡа ихыҵны ауааԥсыра ирыҵалон. Титов имҩа иазааигәаны ииасуа Ӡиаԥшь аӡы анышьҭыҵ, аҩганк рҭыӡқәа ҵнаӡәӡәааит. Уажәааигәа Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа нап адыркит уи аганқәа ахаҳә дуқәа рыла рырӷәӷәара. Планла иарбан 36 метра аҭӡы аганкахьала арӷәӷәара. Поскольку приходится работать в воде. Ҳара аӡаҟны ауп аус ахьаҳуа, убри азы ҳусура уадаҩуп. Актәи ахаҳә ду ҭаргылатәын метрак аҟынӡа аӡы аҵаҟа. Уи аҟаҵара ҳалҳаршеит, уажәы аҩбатәи ахаҳә иахаргыланы аҩеира ҳалагеит. Иаарласны ахԥатәи аҟынӡагьы ҳнеиуеит. Ахаҳәқәа рышәагаақәа еиԥшӡам, ҵаҟатәи иаҳа иауны иҟоуп. Уи ззыҟаҳҵо ашьапы амгарц азоуп. Араҟа аусурақәа 40% рҟынӡа инагӡазар, аӡиас маҷ Сухумка аӡыршьҭра аганкахьала ахаҳә дуқәа рыла рырӷәӷәара ахыркәшарахь инеиуеит, анаҩс егьи агангьы иалагоит. Уажәы аганкахьала 52 метра рҟынӡа ахаҳәқәа рыла иҭадырҭәеит, иаанхаз 14 раҟара метра ауп. Из графика производства работ мы не выходим. Ҳусура аҳәаақәа ҳарҭысӡом, зегьы ишақәнаго аҟаҵара ҳаҿуп. Ҩымчыбжьа алагӡаны аусурақәа ҳрылгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥш зеиԥшу аргыларақәа азгәаҭоуп Баслеи Гәареи Кәареи рӡиасқәа рҟынгьы. Аӡиас маҷ Сухумка азааигәара инхо ауааԥсыра аӡы хыцыԥхьаӡа рыҩнқәа рыҩналон. Дара иеигәырӷьоит шьҭа ргәы рҭынчны имшәакәа анхаразы алшара ахьроуз. Аӡы ара есымша ихыҵуан, иаамеҭ. Амашьына аҩныҟа сызҭалаӡомызт. Ну, иҟарҵеит икәаԥӡа, идырҭбааит. Маншәалоуп, маншәалоуп, уаҳа зҭахым ауп. Аҷкәынцәа џьабаа рбеит, ҭабуп ҳара ҳҳәеит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи аӡиас маҷқәа зегьы рҿы иаарласны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.